Hai guys, balik lagi sama aku. Maaf lah guys kemarin. Aku gak up video. Jadi hari ini aku mau unboxing Funmeal. Yuk langsung buka aja. Dapat apa aja nih? Yang pertama aku dapat foto card. Yang kedua aku dapat stiker labubu kecil. Yang ketiga aku dapat stiker noti. Banyak banget guys. Yang keempat dapat stiker-stiker kecil. Yang kelima dapat ikat rambut kecil. Dan yang terakhir dapat jepitan. Oke guys, ini semua yang aku dapat. Makasih ya. Sekian, terima kasih, bye bye, love you.